Gimana ini nggak sembuh-sembuh dia nih? Iya, itu nggak jelas banget tuh yang lempar besi itu. Semoga sembuh hari inilah. Halo, aku yang lempar besinya. Kurang ajar. Udahlah, ini sama juga. Apa-apa yang sering gangguin kita, nyok juga akhirnya. Satu hari kemudian. Beberapa saat kemudian. Oke anak-anak, lah sekarang malah dia sakit pak. Iya pak, belum sembuh sampai hari ini. Iya pak, masih di rumah pak. Setelah pulang sekolah. Esokan harinya. Bosan banget ngapain ya? Aduh, gimana ini? Ya sudah, saya mandi dulu. Beberapa saat kemudian. Itu siapa ya? Mencurigakan. Jreng! Ini siapa? Iqbal Purba ya? Oh, kamu dari dunia lain. Ya udah, sebentar saya cariin teman-teman kamu ya. Oh ya sudah, kalau begitu. Keesokan harinya. Bentar guys, kalau mau support aku, subscribe ya guys. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Biar aku semangat kontennya. Makasih. Sayonara. Sampai di kelas. Oke, anak-anak. Lah, itu Mamat sejak kapan punya badan lah? Lah suka-suka animatornya, Pak. Lah iya, kamu kan beda dari dulu. Suka-suka animatornya lah. Itu kamu punya tangan, badan kayak aku. Suka-suka animatornya Bambang. Coba kau tanya sama animator aku dah. Pasti langsung dijawab. Oke, animator kenapa kamu punya tubuh kayak gini? Saya rasa dia punya badan karena aku sendiri yang menciptakan dia. Wah, ternyata animatornya Mamat rajinnya buat tubuhnya. Rasanya sakit lah kalau pasangin tubuh kayak gini. Nah, gak usah dipikirin lah tubuh Mamat, nanti di luar kuning dimarahin sama animator. Ya udah, buka buku PKN Mamat 40 41 cepat. Oke guys, jangan lupa subscribe ya, dukung aku sampai 100.000 subscriber please banget biar saya dapat play button. Oh ya, ini yang ngisi gurunya Mamat, animatornya males.